Pagi itu malaikat naik ke langit sehingga menghalangi cahaya matahari. Nah, kemudian malam Lailatul Qadar disifati sebagai malam yang sejahtera. Salamun hiya hatta matla'il al-fajr. Ya, maknanya seperti kata para ulama bahwa maksudnya bahwa Allah tidak mentakdirkan pada malam itu melainkan keselamatan. Berbeza dengan malam-malam yang lain, Allah mentakdirkan bencana, keselamatan dan seumpamanya. Tetapi pada malam Al-Qadar itu, pada malam Lailatul Qadar, Allah hanya mentakdirkan kebaikan saja. Kemudian yang keenam, malam Lailatul Qadar adalah malam di mana takdir dicatat. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ya, kemudian malam yang ketujuh, malam itu diampunkan dosa orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam ibadah. Ya, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Nah, itulah beberapa keutamaan yang dimiliki oleh Lailatul Qadar, sehingga Rasulullah SAW perintahkan kepada kita untuk kita cari dengan cara bersungguh-sungguh di dalam beribadah. Baik. Hadis ke-34. An Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala uritu lailatal qadri thumma unsituha wa arani subhaha asjudu fi ma'in wa tinin. Qala famutirna lailata 23 fasalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fansarafa wa inna atharal ma'i wa tini ala jabhatihi wa anfihi. Ya. Daripada Abdullah bin Unais radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah diperlihatkan kepadaku malam Lailatul Qadar. Ya, maknanya Allah perlihatkan, maknanya Allah beritahu kepada Rasulullah bahwa malam Lailatul Qadar itu akan ada pada malam sekian, misalnya malam 21 atau malam 23. Ya. Tsumma unsituha. Kemudian aku dijadikan lupa oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa arani, tetapi aku lihat tandanya bahwa di pagi hari aku akan sujud di atas air dan tanah yang basah. Qala, maka Abdullah bin Unais berkata, famutirna lailata 23, maka malam 23 kami diturunkan hujan. Fa shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fansaraf, dan kemudian di pagi hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subuh bersama kami. Wa inna atharal ma'i wa tini ala jabhatihi wa anfihi. Ya, dan sesungguhnya ada kesan air dan tanah basah di atas dahi dan hidungnya yang menandakan Rasulullah sujud di atas air dan tanah yang basah. Nah, ini kan kita lihat kalau dalam hadis Abu Sa'id Al-Khudri tadi, peristiwa itu berlaku pada malam 21. Dalam hadis Abdullah bin Unais itu berlaku pada malam 23. Dan peristiwa itu berlaku sekali saja. Terus macam mana kita nak gabungkan antara dua riwayat ini? Pertama, hadis yang pertama tadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari, dan riwayat yang kedua ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ya. Pertama, ada ulama yang menyatakan bahwa ini menunjukkan bahwa Lailatul Qadar itu tidak menetap pada satu malam saja, berubah-ubah. Atau yang kedua, bahwa riwayat ini ada bercanggah. Ya, sebab malam 21 dan malam 23 maknanya peristiwa itu sekali berlaku. Ya, bahwa malam itu hujan, kemudian pagi hari Rasulullah sujud di atas air dan di atas tanah yang basah, itu berlaku sekali. Tapi dalam riwayat ini ada perbezaan 21 atau 23. Nah, maka para ulama, ada setengah ulama yang lebih merajihkan riwayat Abu Sa'id Al-Khudri. Sebab apa? Sebab dia lebih kuat daripada hadis Abdullah bin Unais. Kenapa? Karena hadis Abdullah bin Unais ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, dan hadis Abu Sa'id Al-Khudri diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Dan riwayat Imam Bukhari lebih tinggi daripada riwayat Imam Muslim. Karena kalau kita lihat di dalam ilmu hadis,
hadis sahih itu dia ada 7 peringkat, ada 7 tingkatan. Yang paling tinggi adalah al-muttafaq alaih, iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Darjat yang kedua adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari saja, tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ini tanpa melihat kepada riwayat-riwayat imam-imam lain. Yang dilihat adalah kedua imam ini. Peringkat yang ketiga adalah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim saja, tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Peringkat yang keempat, hadis yang tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, tetapi sesuai dengan atau menepati syarat-syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Syarat Imam Bukhari dan Muslim. Itu yang keempat. Yang kelima, hadis yang menepati syarat Imam Bukhari saja, tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang keenam, hadis yang menepati syarat Imam Muslim, tapi tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yang ketujuh, hadis yang tidak menepati syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim, tapi menurut ulama lain sahih. Nah, maka ini 7 tingkatan daripada hadis sahih. Nah, apa faedah daripada tartib, daripada penyusunan tingkatan ini? Maknanya nanti apabila ada 2 hadis yang bercanggah, yang bertentangan secara zahir dan diperlukan tarjih, maka kita akan mentarjih, merojihkan, menguatkan yang lebih kuat, ya. Nah, maka sebagian ulama memandang bahwa hadis ini bercanggah antara 21 atau 23. Maka mereka merojihkan hadis Abu Sa'id Al-Khudri. Sebab apa? Sebab diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Tapi seseparuh ulama mengatakan bahawa ini peristiwa ini adalah peristiwa yang berbeza. Ya, peristiwa dalam 2 hadis ini berbeza. Maknanya itu 2 kali berlaku. Sekali berlaku pada 21 dan sekali berlaku pada 23. Alhasil bahawa ya, yang penting ya 21 ke 23, yang penting 21 dan 23 itu ada pada 10 malam terakhir. Ya. Baik. Nah, maka di sini ada 2 dalil bahawa Lailatul Qadar ada pada malam 21, ada juga pada malam 23. Baik. Hadis yang ke-35. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kana mutaharriyan falyataharraha lailata 27, yakni Lailatul Qadar. Rawahu Ahmad. Daripada Ibnu Umar, daripada Nabi SAW, baginda bersabda, sesiapa yang mencari malam Lailatul Qadar, maka hendaklah dia mencarinya pada malam ke-27. Nah, di sini ada penetapan daripada Rasulullah, kalau nak cari Lailatul Qadar, cari pada malam 27. Maka kalau dalam hadis ini menjelaskan bahawa malam Lailatul Qadar itu ada pada malam ke-27. Riwayat yang 2 tadi 21, 23. Nah, sebab ada penentuan 27 ini, ramai ulama yang berpendapat demikian. Maknanya Lailatul Qadar itu malam 27. Oleh sebab itu kalau kita lihat sekarang di beberapa negara Islam, ya, malam 27 Ramadan itu akan ada sambutan malam Lailatul Qadar di Mesir misalnya. Kalau malam 27 Ramadan itu Wazarah Auqaf, yakni Kementerian Agama, akan menyambut malam Lailatul Qadar. Demikian juga saya dengar di Jordan juga berlaku seperti itu. Maknanya mereka menetapkan bahawa 27 adalah malam Lailatul Qadar. Dan ini juga pendapat beberapa sahabat. Di antaranya adalah Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Dia berkata, wallahi inni la'alamuha, demi Allah, dia bersumpah, saya benar-benar mengetahui malam Lailatul Qadar itu di mana. Dan setahuku, wa aktsaru ilmi, bahawa ia adalah malam yang diperintahkan oleh Rasulullah agar kita bangun untuk solat, yaitu malam ke-27, yaitu malam di mana Rasulullah bangunkan kita untuk solat, dan itu adalah malam ke-27. Ya. Dan ada juga hadis daripada Sayyidina Muawiyah bin Sufyan, ya, daripada Nabi SAW, di mana Rasulullah bersabda seperti yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, Lailatul Qadri Lailatul 27. Malam Lailatul Qadar adalah
malam ke-27, ya. Dan banyak lagi yang ulama-ulama dan para sahabat dan tabi'in yang menyatakan memang menentukan bahawa malam Lailatul Qadar itu adalah malam ke-27, ya. Tetapi kalau kita melihat kepada riwayat-riwayat, memang semua disebutkan. Malam 21 ada, malam 23 ada, malam 25 ada, 27 ada, 29 ada. Terus kita nak cari di mana? Cari pada bulan Ramadan. Kalau nak senang, cari pada bulan Ramadan, ya. Kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, sesiapa yang bersungguh-sungguh sepanjang tahun, 1000% dia dapat Lailatul Qadar. Bersungguh-sungguh selama bulan Ramadan 100% dapat Lailatul Qadar, ya. Tetapi maknanya sebab kita manusia ni ada kala kita malas, ada kala kita letih. Maka kalaupun mungkin di awal-awal Ramadan kita mungkin terasa letih dan lain sebagainya, maka malam 10 malam terakhir kita kena paksa diri, ya, kita kena paksa diri. Sebab di sana ada peluang besar. Baik. Kemudian hadis yang ke-36. Baik. Sebelumnya saya nak jelaskan kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak nampakkan, tidak jelaskan, tidak tetapkan, ya, malam Lailatul Qadar itu malam keberapa kalau memang nak beri kepada umat ni semua. Sebenarnya tujuannya adalah supaya kita bersungguh-sungguh. Cara supaya kita bersungguh-sungguh di sepenuh Ramadan adalah Allah janjikan kita satu hadiah, tapi Allah sembunyikan, ya. Sebab kalau ditetapkan misalnya Lailatul Qadar tu ada pada malam 27, nanti sebelum tu dia akan bermalas-malas. Nanti aku akan menanti 27 saja, kata. Selepas 27 berlalu, Lailatul Qadar sudah berlalu, jadi akan bermalas-malas lagi. Tapi kalau disembunyikan oleh Allah, maka orang akan bersungguh-sungguh daripada awal Ramadan hingga akhir Ramadan. Dan kalau kita lihat kepada riwayat-riwayat, berkemungkinan juga Lailatul Qadar itu ada pada malam genap, ya, ada pada malam, berkemungkinan ada pada malam genap. Ditambah lagi ada perbezaan penetapan awal puasa. Baik, 21 ni misal menurut di Indonesia ke atau di Malaysia? Yang jelas bahawa Lailatul Qadar itu hanya sekali saja, dan dia ada pada malam ganjil. Ganjil itu yang menurut siapa? Tentu yang menurut Allah Subhanahu wa taala, dan kita hanya berijtihad bahawa awal Ramadan itu adalah tarikh ni. Ternyata nanti di beberapa negara Islam ada yang lebih awal, ada yang lebih akhir. Bahkan dalam satu negara seperti Indonesia, ya, itu ada yang lebih awal dan ada yang lebih akhir. Ini 20 ni menurut siapa? Misal kalau di Indonesia menurut kerajaan ke atau menurut Muhammadiyah ke? Kalau Muhammadiyah nak cari pada 21, ternyata 21 dia, ya, menurut kerajaan itu adalah 20 malam ke-20. Ya. Maka itu maknanya apa? Kalau kita nak cari misalnya malam ganjil saja, berpeluang kita terlepas juga. Ya, jadi apa maknanya? Kita bersungguh-sungguh saja tanpa menetapkan ganjil ke tidak ganjil ke, genap ke tidak genap. Yang penting kita beribadah kerana Allah. Siapa yang beribadah kerana Allah, confirm dia dapat. Ya. Memang Allah Subhanahu wa taala memberi motivasi kepada kita untuk beramal dengan cara seperti itu. Allah sembunyikan. Seperti misal pada hari Jumaat, Allah kata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun sa'alallah illa a'taha." Pada hari Jumaat itu ada satu saat yang apabila seorang hamba berdoa, Allah pasti kabulkan. Allah pasti perkenankan doanya. Tapi bila saat itu tidak dijelaskan. Supaya apa? Supaya kita bersungguh-sungguh daripada awal Jumaat sampai akhir Jumaat. Maknanya sampai daripada pagi Jumaat hingga petang Jumaat. Ya. Kemudian dalam satu tahun ada Allah Subhanahu wa taala buka peluang besar juga untuk beri anugerah. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum lanafahat. Ya, bahwa ada dalam beberapa hari dalam satu tahun tu Allah punya anugerah yang diberikan kepada siapa saja yang bersiap. Maknanya yang tengah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
fata'arradu laha, maka bersiap-siaplah untuk menerima anugerah besar itu. Ya, dengan cara apa? Dengan memperbanyak ibadah. Sebab yang akan dapat adalah yang tengah menyiapkan diri untuk mendapatkan anugerah tersebut dengan cara beribadah. Tetapi Allah dan Rasulullah tidak tetapkan bila masanya. Supaya apa? Supaya kita istiqamah. Jadi tujuan semua ini adalah supaya kita istiqamah. Ya, istiqamah. Baik. Hadis yang ke-36. An Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyukhbirana bi lailatul qadr fatalaha rajulan minal muslimin faqala kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadri fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at wa asa an yakuna khairan lakum faltamisuha fit tasi'ati was sabi'ati wal khamisah. Daripada Ubadah bin Samit, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu hari keluar untuk memberi kabar kepada kami tentang Lailatul Qadar. Maknanya seperti yang tadi dijelaskan oleh Rasulullah ditetapkan, diberikan oleh Allah pengetahuan tentang malam Lailatul Qadar itu ada pada malam keberapa. Kemudian Rasulullah keluar untuk nak memberi kabar kepada para sahabat. Ya, di tengah jalan Rasulullah menjumpai ada dua orang kaum muslimin yang setengah bergaduh. Ya, berkelahi. Ya, maka kata Rasulullah farufi'at, maka Lailatul Qadar itu pun diangkat. Maknanya apa? Ilmu pengetahuan aku tentang Lailatul Qadar itu diangkat. Maknanya aku dijadikan lupa oleh sebab orang yang bergaduh tadi katanya. Nah, itulah memang seperti yang semalam juga saya jelaskan bahwa bergaduh antara sesama muslim ini memang banyak membawa malapetaka. Ya, tidak diampunkan oleh Allah pada saat semua orang diampunkan. Bahkan ni juga gara-gara dua orang yang sedang bergaduh ni, malam Lailatul Qadar bukan malam Lailatul Qadar tu yang diangkat, tapi ilmu tentang malam Lailatul Qadar tu yang diangkat sehingga tidak dapat dipastikan bila masanya. Nah, maka wa asa an yakuna khairan lakum. Nah, maka disembunyikannya Lailatul Qadar itu, ya, semoga mudah-mudahan itu lebih baik bagi kamu. Ya, maka carilah ia pada ke-9, ke-7 dan ke-5. Apa makna ke-9, ke-7 dan ke-5? Apakah malam ke-9, malam ke-7 dan malam ke-5? Ya, para ulama menyatakan bahawa carilah ia pada malam ke-9 ini maknanya malam Imam Ibnu Hajar menjelaskan tentang apa makna iltamisuha, carilah ia pada ke-9, ke-7, ke-5. Imam Ibnu Hajar kata ada kemungkinan dimaksudkan malam ke-9 daripada 10 hari terakhir, yaitu malam ke-29. Dan ada kemungkinan dimaksudkan ke-9 yang berbaki. Ya, 9 yang berbaki maknanya apa? Baki 9 hari lagi. Ya, kerana ada riwayat fitis'in yabqaina. Ya, ada riwayat mengatakan fitis'in yabqaina, carilah ia pada 9 yang berbaki. Maknanya baki 9 hari lagi. Kalau baki 9 hari maknanya malam keberapa tuh? Malam 21. Nah, tapi ini kita lihat lagi. Ini yang saya kata tadi berpeluang juga pada malam-malam genap. Sebab apa? Kalau berbaki 9 hari maknanya malam 27, itu kalau Ramadan 30 hari. Macam mana kalau Ramadan itu 29? Baki 9 maknanya malam 20. Ya. Nah, maka itu ada riwayat ya buqaina fit tasi'ati ya buqaina fit tis'in ya buqaina, carilah pada malam ke-9 yang berbaki, ke-7 yang berbaki, kemudian ke-5 yang berbaki, ke-3 yang berbaki. 3 yang berbaki makna 27 atau berapa? 26. Ya. 25. Ya, 5 yang berbaki yakni 25 atau 24. Ya. Wah kata. Yang penting adalah yang paling kalau nak senang, ya, karena untuk nak menetapkan ganjil dan genap ni pun
pelik juga. Sebab apa? Sebab penetapan tarikh awal Ramadan ni setiap tempat itu berbeza. Ya, bahkan di dalam satu wilayah, satu negeri pun ada perbezaan. Nah, maka cara yang senang adalah sudah cari pada malam 10 malam terakhir. Punya himmah lebih tinggi, cari pada seluruh bulan Ramadan. Baik. Ini maknanya ada peluang di sana, ada 29, 27, 25 juga disebutkan tadi. Nah, tetapi Imam Al-Ghazali dia punya ada rumusan. Ya, dia ada rumusan yang disebutkan tentang malam Lailatul Qadar ini. Dia kata apa? Jika ya malam pertama Ramadan jatuh pada malam Ahad atau malam Rabu, maka malam Lailatul Qadar jatuh pada 29. Kalau awal Ramadan adalah Ahad dan Rabu, ya, Ahad dan Rabu, maka Lailatul Qadar pada hari apa? Hari yang keberapa? 29. Ini rumusan Imam Ghazali, ya. Kalau awal Ramadan itu jatuh pada malam Isnin, ya, malam Isnin, ya, malam Isnin, yakni esoknya Isnin itu kita puasa, maka Lailatul Qadar itu ada pada malam 21. Ya, kalau Isnin 21, Ahad Rabu 29, Isnin 21. Kemudian apabila awal Ramadan jatuh pada malam Kamis, maka Lailatul Qadar ada pada malam 25. Ya, Kamis 25. Nah, apabila Ramadan jatuh pada malam Sabtu, maka Lailatul Qadar ada pada malam 23. Kalau Ramadan itu jatuh pada malam Selasa dan Jumaat, maka Lailatul Qadar jatuh pada 27 Ramadan. Ini rumusan Imam Ghazali. Maknanya apa? Sebab dia boleh kata macam tu, memang dia dah ikuti. Dan mereka kalau para awliya itu memang dia tahu, nampak betul dia Lailatul Qadar tu dia tahu. Malam ni apabila tiba Lailatul Qadar, mereka rasakan ada tanda-tanda yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepadanya. Seperti Imam Nawawi misalnya. Imam Nawawi masa kecil tu, dia masih budak-budak, dia dah tengok malam Lailatul Qadar tu. Ya, tiba-tiba suatu malam di bulan Ramadan, ya, di malam yang gelap gulita, dia menjerit dan memanggil ayahnya, ya abi, ma hadha ad-daw alladhi mala'ad dar. Ayah, ni malam apa ni? Kenapa terang sangat rumah kita, katanya. Ayah dia kata, mana ada cahaya, katanya. Mana ada sinar, mana ada lampu, katanya. Tengok tu terang sangat rumah kita, katanya. Maka ayahnya tahu bahawa malam itu adalah malam Lailatul Qadar. Dan Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili dia kata, dan aku telah telusuri dan aku perhatikan apa yang dikatakan Imam Ghazali, aku dapati seperti itu. Maknanya Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili pun dia ikuti malam tahun ini, dia diperhatikan awal Ramadan itu hari Ahad dan hari Rabu, dia dapati Ramadan Lailatul Qadar pada malam 29. Ya, tahun berikutnya dia perhatikan jika hari itu bermula seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali, dia dapati juga seperti itu. Ya, walaupun ulama lain pun ada pendapat-pendapat lain juga. Ya, nah kalau nak ikuti rumusan Imam Ghazali boleh juga, ya, tetapi itu sekali lagi ijtihad, ya, dan tujuan kita bukan sekedar mencari Lailatul Qadar saja, tetapi yang kita cari adalah pemilik daripada Lailatul Qadar itu, yaitu Tuhan daripada Lailatul Qadar, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kalau ridha Allah yang kita cari, Allah pasti beri kita Lailatul Qadar. Kalau nak cari Lailatul Qadar saja, belum tentu kita dapati. Ya. Baik. Nah, maka itu hal-hal yang berkenaan dengan malam Lailatul Qadar. Baik. Hadis yang ke-37.
Anil Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu qala da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila as-sahur fi Ramadan. Faqala halumma ila al-ghadha'il mubarak. Rawahu Abu Daud. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Baik, daripada Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, dia berkata, saya dijemput oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk makan sahur di bulan Ramadan. Lalu baginda bersabda, datanglah kepada makanan yang diberkati. Ya, halumma ilal ghidha'il mubarak. Ya, jom kita makan makanan yang diberkati. Dan daripada Anas, Rasulullah SAW juga bersabda, makan sahurlah kamu kerana sesungguhnya pada makan sahur itu ada keberkatan. Apa keberkatan yang ada pada makan sahur? Para ulama jelaskan bahawa ada beberapa keberkatan. Kenapa Rasulullah perintahkan kita untuk makan sahur? Apa hikmah? Ya, pertama, ya, dengan kita makan sahur, maka kita akan bangun di waktu sahur, yaitu di waktu ataupun masa yang memang sepertiga malam. Yang sepertiga malam ini adalah malam yang sangat mulia. Ya, maka itu artinya kita akan mendapat pahala mengikut sunnah Rasulullah. Nah, kita akan bangun pada waktu yang sangat mulia. Nah, kedua, kita bangun sahur ni maknanya akan mendapatkan pahala mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menentang ahli kitab. Ahli kitab berpuasa tapi mereka tidak sahur. Ya. Yang kedua, makan sahur ini juga akan menguatkan fizik di dalam beribadah dan meningkatkan semangat dan menghilangkan tingkah laku buruk yang disebabkan oleh kelaparan. Gini, kita diperintahkan untuk berpuasa, tujuannya bukan untuk lapar, tujuannya untuk semangat beribadah. Ya, kalau tujuannya semata untuk lapar, tak payah sahur, tak payah berbuka puasa. Tapi tujuannya adalah bagi nak memberi luang kepada rohani kita supaya dia meningkat kualiti ibadahnya. Sebab apabila dia sibuk, roh kita ni sibuk mengurus jasad kita, sehingga dia akan terabaikan. Ya. Nah, maka dengan dia tidak sibuk mengurus jasad kita, maka roh akan memiliki peluang yang besar untuk dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tujuan daripada kita berpuasa supaya kita meningkat kualiti ibadah kita. Nah, oleh sebab itu, kalau kita terlampau lapar, tak boleh beribadah juga. Ya, tak boleh beribadah juga. Sebab apa? Sebab tidak ada kekuatan, tidak ada tenaga, tidak ada, sehingga ya nak solat pun berat. Ya, kemudian kalau lapar tu nak tidur berbaring, terus berbaring saja. Nah, jadi tidak tercapai tujuan daripada. Nah, maka untuk menjaga keseimbangan fizik kita, tidak kenyang dan tidak terlampau lapar, maka disunnahkan untuk makan sahur. Nah, kerana tujuan daripada lapar ini sekali lagi, ya, bukan terlampau lapar, tetapi sedikit lapar supaya roh tidak sibuk dengan kesibukan-kesibukan jasad. Nah, oleh sebab itu, kalau kita melihat, kalau kita belajar di dalam tasawuf, ya, di antara rukun orang bertasawuf tu, pertama dia kurangkan makan. Ya, qillatul ta'am, kurangkan makan, qillatul malam, kurangkan tidur, qillatul kalam, kurangkan bercakap, qillatul anam, kurangkan bergaul dengan makhluk, dengan manusia. Nah, maka rukun di dalam tasawuf itu untuk membersihkan jiwa adalah lapar. Nah, tetapi yang perlu kita ketahui bahawa lapar yang boleh memperbaiki akhlak adalah lapar yang diniatkan. Beza kalau orang lapar terpaksa. Dia lapar kerana terpaksa. Kenapa maknanya terpaksa itu? Maknanya dia nak makan tapi tidak ada makanan.
Nah, kalau lapar terpaksa inilah yang banyak menimbulkan akhlak yang tidak baik, sehingga orang terpaksa mencuri, terpaksa mengambil hak orang lain. Sebab apa? Sebab kelaparan. Nah, tetapi lapar yang diniatkan yaitu apa? Berpuasa, itulah yang akan membersihkan jiwa, membersihkan hati. Oleh sebab itu mesti kita jaga keseimbangan fisik kita, yaitu dengan makan sahur, ya. Sebab apa? Sebab kita boleh beribadah apabila roh dan fisik kita seimbang, ya, ada balance, ya, ada balance. Nah, kemudian sahur adalah sebab seseorang itu bangun tidur supaya dia dapat berzikir, berdoa dan mohon ampun pada waktu yang mustajab, yaitu sepertiga malam terakhir. Kemudian yang kelima, boleh menyusul niat bagi yang tertidur terlupa berniat di awal Ramadan atau di awal malam. Kemudian waktu sahur adalah waktu utama untuk memohon ampun kepada Allah, dan Allah memuji orang-orang yang memohon ampun di waktu sahur, wal mustaghfirina bil ashar. Itulah itulah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita untuk makan sahur. Taib, hadis yang ke-38. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza aftara dhahaba adh-dhama'u wa ibtallatil 'uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Ya, isnadun hasan wa qala al-Hakim sahihun ala syarti asy-syaikhaini. Hadis ini sahih, ya, mengikut syarat, sesuai dengan syarat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Andainya hadis ini tidak diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari dan Muslim, tetapi sesuai dengan syarat mereka berdua. Nah, ini diantara doa-doa berbuka puasa. Maknanya disunnahkan bagi orang yang berpuasa apabila dia berbuka untuk membaca doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah doa yang di atas tadi, dhahabadh dhama'u wa btallatil 'uruq wa thabatal ajru insyaallah, ya. Nah, kemudian ada doa-doa lain juga, semisal Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, seperti doa-doa yang kita baca, ya, yang biasa kita baca. Walaupun nanti ramai kawan-kawan kita sebelah tu kata, jangan baca doa ni sebab doa ni hadis dhaif, kata dia. Allahumma laka sumtu wa bika amantu, itu hadis dhaif, kata dia. Hadis dhaif tu jangan amalkan tu, sebab ada hadis yang sahih katanya. Hadis yang sahih itu apa? Dhahabat dhama wa btallatil 'uruq wa thabatal ajru insyaallah. Apa betulkah kita tak boleh berdoa dengan doa itu? Ya, apakah betul itu hadis itu dhaif? Betul, itu adalah hadis dhaif. Sebabnya apa? Sebab sanadnya terputus. Hadisnya mursal kalau dalam istilah ilmu hadis. Tapi apakah kita tidak boleh amalkan? Para ulama bersepakat, bersetuju bahawa hadis dhaif, ya, boleh diamalkan di dalam fadilah-fadilah amal. Ditambah lagi bahawa apabila ada suatu hadis yang dhaif tapi disepakati oleh semua ulama untuk diamalkan, maka itu menunjukkan bahawa hadis itu adalah sahih menurut para ulama, ya. Dan kalau kita lihat doa ini ternyata disepakati oleh seluruh ulama mazhab. Kalau kita buka dalam kitab-kitab semua mazhab yang 4, ya, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, dalam bab puasa, berbuka puasa, mereka semua sebut dalam kitab-kitab itu apa? Yusannu ta'jilul fitri, disunnahkan untuk menyegerakan berbuka puasa, wa an yaqula, maknanya apa? Dan disunnahkan juga untuk membaca Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, ya. Dan mereka tidak katakan disunnahkan kecuali memang ada dalil, dan dalilnya adalah hadis ini. Maknanya mereka bersepakat untuk mengamalkan hadis itu walaupun dhaif. Ditambah lagi itu adalah doa yang kita dan mengandung kebaikan-kebaikan. Kemudian ada doa lain juga, yaitu apa yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfirali. Bolehkah kita berdoa dengan doa-doa lain? Boleh berdoa dengan doa apa saja, ya, tetapi kita utamakan dulu doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah atau doa-doa yang ada riwayatnya. Baik, hadis yang ke-39. An Salman bin Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana ahadukum sha'iman falyuftir 'ala at-tamr
fa illam yajid at-tamr fa 'ala al-ma'i fa innal ma'a tahurun, rawahu Abu Daud. Daripada Salman bin Amir berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seseorang di kalangan kamu berbuka, maka hendaklah berbuka dengan kurma, tamr. Jadi kurma ni dia punya banyak nama. Kalau dia baru tumbuh masih hijau, namanya busr, al-busr. Kalau dia dah matang di pokok, itu namanya rutab. Dia dipetik, kemudian nanti dia menjadi lembek, itu namanya balh. Kalau dia kering, itu namanya tamr. Namanya tamr, ya. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita untuk berbuka, ya, dengan tamr, ya. Nah, tamr ni yang mana? Nah, maka dalam riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka ala rutabat. Pertama diutamakan kurma yang masih basah, yang masih fresh, baru dipetik. Tentu itu tidak ada di tempat kita, ya. Atau mungkin sekarang sudah ada, ya, sudah ada yang diimport yang masih fresh, ya, seperti yang kuning tu biasanya. Kurma apa tu namanya? Kurma sukari atau apa, ya. Nah, itu yang diutamakan. Kalau tidak ada fa'ala tamrat, maka kurma yang kering. Fa illam takun, kalau tidak ada rutab, tidak ada kurma yang kering, maka hasawatin min ma, maka Rasulullah berbuka dengan air kosong, ya. Nah, ini untuk membuka, namanya apa? Selepas kita dengar azan, kemudian kita berdoa untuk makanan yang pertama yang kita sebelum kita solat adalah kurma atau air. Baik, hadis yang ke-40 dan hadis yang terakhir. An Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka siyamid dahr. Ya, sesiapa yang berpuasa Ramadan kemudian mengikutinya dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seakan-akan seolah-olah dia berpuasa sepanjang masa. Baik, macam mana boleh berpuasa sepanjang masa? 1 tahun itu 360 hari. Nah, di dalam Islam satu kebaikan itu digandakan oleh Allah 10 kali ganda. Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. Kebaikan itu digandakan 10 kali ganda. Nah, maka kalau kita berpuasa Ramadan 30 hari, ya, maknanya kita telah berpuasa sama dengan kita berpuasa 300 hari. Tambah Syawal 60 hari, ya, 6 hari, maka sudah berpuasa 60 hari, maka 360 hari. Baik. Macam mana kalau kita berpuasa 29 hari? 29 hari kan maknanya kita berpuasa 290 hari. Maknanya berkuranglah, ya. Maknanya 290 tambah Syawal 60 jadi 350. Okey, dua-duanya 1 tahun. Sebab apa? Sebab menurut tarikh Masihi 360, tarikh Islam 355 dan 360. Maknanya tetap berpuasa 1 tahun sama ada 29 atau 30. Nah, ini diantara keutamaan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita kaum muslimin, di mana Allah Subhanahu Wa Taala gandakan setiap amal kebaikan dan terutamanya adalah Ramadan. Baik, alhamdulillah, dengan demikian kita sudah mengkhatamkan kitab 40 hadis mengenai puasa Ramadan, sama ada berkenaan dengan hukum hakam, ya, bahawa puasa Ramadan itu adalah bahagian daripada rukun Islam, kemudian berkenaan dengan cara penetapan awal Ramadan, kemudian tentang niat, kemudian tentang kafarah, kemudian berkenaan dengan keutamaan-keutamaan, fadilah-fadilah dan keistimewaan-keistimewaan yang ada pada bulan Ramadan, kemudian
berkenaan dengan Lailatul Qadar, kemudian hukum sahur dan berbuka, dan Ramadan diikuti dengan puasa bulan Syawal. Nah, maka itu kita lihat betapa banyak ya anugerah yang Allah nak limpahkan kepada kita pada bulan Ramadan. Ya, ampunan dosa, kemudian diselamatkan daripada api neraka. Diselamatkan daripada api neraka, maknanya kita berpeluang nama kita dihilangkan oleh Allah daripada orang yang akan masuk dalam api neraka. Ya, kemudian ada malam Lailatul Qadar, kemudian ada ampunan ya pada puasa Ramadan, pada solat tarawih, pada malam Lailatul Qadar, sehingga keluar daripada Ramadan dalam keadaan suci, dalam keadaan bersih, sehingga kita raya itu dinamakan sebagai Idul Fitri, yakni kita kembali kepada fitrah, kepada semula jadi, di mana kita benar-benar bersih. Bersih itu maknanya jiwa kita telah bersih daripada kekangan nafsu dan syahwat, sehingga kita boleh menjalani kehidupan ibadah selama 11 bulan ke hadapan itu dengan berbekal kepada apa yang telah kita dapati di dalam bulan Ramadan. Ya, dan tentu itu semua akan kita dapati apabila kita bersungguh-sungguh di dalam menyambut dan beribadah pada bulan Ramadan. Baik. Dan di akhir majlis ini semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan berkat kepada kita, keberkatan kepada kita daripada daurah kita di dalam 4 majlis atau 4 sesi ini. Dan di akhir Al-Faqir mengijazahkan kitab Al-Arba'un Ar-Ramdaniyah atau 40 hadis mengenai Ramadan kepada semua yang hadir di dalam daurah ini, sama ada hadir secara di dalam majlis atau mengikuti melalui live streaming. Ya, semoga dengan demikian kita nanti terhubung sanad kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita juga mendapatkan keberkatan yang Allah limpahkan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajastukum ulu qabilna. Terima? Ya, terima ijazah? Baik, alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di akhir kitab di sana ada nas, sudah ada ijazah. Ya, nanti yang nak sign boleh ya dikumpulkan, tapi tulis nama dulu. Ya. Walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.